Kalian tahu nggak, New Zealand adalah salah satu negara yang bebas ular darat. Tapi, kenapa bisa begitu? Secara geografis, New Zealand terpisah dari daratan utama sejak jutaan tahun lalu. Ular nggak pernah sempat masuk. Lingkungannya cocok buat banyak hewan endemik. Tapi bukan untuk ular. Iklim dan ekosistemnya nggak mendukung. Dan pemerintahnya serius menjaga ini. Ular dilarang masuk, bahkan buat kebun binatang. Tujuannya, lindungi hewan-hewan asli yang rentan. Sekali ada ular, bisa jadi bencana ekosistem. Jadi, kalau kamu takut ular, New Zealand bisa jadi tempat impianmu.